Abo igongo tigana se county yu ya Nyamira bono kubura kwa Mariogo ne Nyagetari go kea anene ase wodi ya Nyamaya ngati yemechande bwatarenti amenyi benseme yu ayunkolengana no yokoligie karugo kyo wemse kurase wodi ya Nyamaya Evans Nyambate oyote biro na chikoligeria mange aisako choro buno wemse kurase wodi yu ya Nyamaya nigate biro mechande menge ya rokanege ko ne kiwasenseme yo eganda teberago chikorege tambo kero na koruwa bokarrebu ayebune wenrete na wekira ni chira Chiribono straba chukirani wa sensemejo nigabuli ya menyukurose wodi ya Nyamaya kumubwatia asobo chori obonene bole bosiriga ya kwanaya maigo yo wanchirone kumbekali kyobo chori nechimbebe IBC rikogendra neganga ya yokoligie kergo kya sobo chori obonene bole bosio Nyamaya ward omo MCA yokoligia se kergo kya Nyamaya 2022 tarehe 8 tarehe 10 mutenyo 8 njena ngote wande arotu abekira makaratasi aito Proje muna tokoro kia sikibijege this is the certificate tu airwe egere tuira ne ground tote yaba na inji nanto tayari go jikore mirimo go chakera buna injo mo go choro Nyamaya erengo ya nene ese manifesto ya ne go teba na antagete go chakera kurigiria bana bataka mostly ko make sure ne paseri ya Nyamaya ward ngonye bekande senjerere ndonge na ende go chakande na abantu bari bataka pi mostly na bana chintaka na bari batabwati abayibiri mostly make sure na bana bonye barese school ngo bande parcel egere basome namba ya kabere amangana eritikea nekere ngorigererie se Nyamaya ward ntubwa tobore merugwe Nyagetari nji saini tutakete kobeke proposal aria mutinyo na nekere na jorirwe egere torore na ki dispensary hini ngaitura mente ki dispensary egere torore na ki dispensary hini ngaitura mente ki dispensary